Patumi pai ni phai kre trok sirani lakhain ko ra trok Dwarbagori MSC constituency angkang Deithor police station kaparlo Angjok Terang arong arei chek abari along Ingnam ingnar aso kejai Karbiang long along ri Jasamet Wildlife Sanctuary ke parlo ahoyalong ke dwara ratum Ingnam api Jasamet ingnar pena jok penang ara kisum kachetong nang do Hemrit ki pripen chenglok Jotiki Chorchia son ke phangnu lapen munirapran ke ensetami penang andolo Lason tak taksi patumi aning veapor lakhain ko ratrok Dwarbagori MSC constituency angkang Deithor police station ke parlo Angjok Terang arong along Ingnam ingnar ahur dampaksi rong ara raphan pado sojo ason si dolo Lan chotakalisi rong adung head chek abari along adap porphai troxia pormalom aingnar aso setami kejai pusi rong ara ratumpen chethan ponrenti Lapen ke Jotiki Chorche anta kana hokdun thedan khangjanglo lapen Deithor forest beat officer Lawrence Phangcho setami atimak long along anpali damsi rong ara ratum ka siksak dokokji pusi forest asaki banghini atuma phan palandun chari toilu pusi pherangkia phan pachini lapuan important POA ma bo forest sum hadi wang we sola ma bang ente ladak asu jai plot pu nal tum birta piluma forest sum han kata duta pi bhan ni liku ente wang chewang igluma dak ni to miti to pro ke bang ke ji arong bong lo pe chiru ji me hitame lapu do non ta ju non ta che ju do jo pu nal tu ta me du paklang ta me la che ju la hen lo jo News report Karbiang Long Live